Tere päevast, head matemaatikasõbrad! Täna me võtame vaatluse alla siis kujundid ja põhiliselt vaatame siis ülesandeid kolmnurga kohta, aga tulevad ka mõned teised kujundid. Mina olen Allar Veelma, Lau Keskkooli matemaatikaõpetaja. Ja esimene ülesanne on siis riigieksam ülesanne. Ma soovitan teil panna nüüd video pausi peale, et te saaksite rahulikult selle teksti läbi lugeda. Ja kes soovib seda lahendada, siis loomulikult võib seda ka teha. Nii et pange siis video pausi peale ja kes tahab nüüd jälgida loomulikult siis ülesande lahendus, siis ei tee seda. Kõigepealt vaatame, millega tegemist on. Punktist A saab, näete, punkti B liikuda nii, et me tuleme siis kõigepealt mööda, näete, siit ringijoone raadiust. Ja siit jälle rammööda raadiust ja raadiuse pikkus on 500 meetrit. Ehk me liigume siis 500 meetrit ja 500 meetrit, ehk kokku 1000 meetrit. Nii viisi. Nüüd on öeldud, näete, esimene küsimus. Jalakäija hakkab liikuma punktist A punkti B ja ta liigub mööda sirgeid teid. Nii et järelikult tuleb siis siit, näete. Ja tema keskmine kiirus on 5 km tunnis. No, see on jalakäija kohta selline normaalne kiirus. Nii et me peame siis välja arvutama, mitu minutit aega kulub. Hakkame siis mõtlema. Kuidas me saame teada siis aja, kui meil on teada tee pikkus ja on teada kiirus. No kõigepealt loomulikult näete, paneme andmed kirja. Tee pikkus 1000 meetrit. Ehk siis 1 kilomeeter ja liikumise kiirus 5 kilomeetrit tunnis. Nüüd edasi. Füüsikas tuntud valem, tegelikult juba varemgi. Tee pikkus on siis kiiruse ja aja korrutis ja kui ma avaldan siit aja, siis ma pean tee pikkuse jagama kiirusega. Näete, panin ka meelega siia ühikud sisse praegu. 1 kilomeeter. 5 km tunnis. Järelikult aega kulub meil 0,2 tundi. Ja kuna 1 tund on 60 minutit, siis 0,2 korda 60 annab meile vastuseks 12 minutit. Nii et siis see jalakäija jõuab punktist A punkti B, kui ta liigub nüüd mööda sirgeid teid 12 minutiga. Selle esimese ala ülesande oleme me lahendanud, vaatame edasi. Nüüd, lugege läbi rahulikult teine küsimus. Kumb vahemaa, kas siis see kaarekujuline tee või siis teede A, O ja O, B summa on lühem? Ja tuleb loomulikult siis vastust põhjendada, mis tähendab seda, et me ei saa öelda, et mulle tundub, et no, tundub igasugused asjad, aga me peame ilmselt ikkagi arvutama. Ja meil on vaja nüüd vaat selle kaarekujulise tee pikkus siis kätte saada. Hakkame vaatama, kuidas me saame kätte kaare AB pikkuse. Te saate aru, et tegemist on ju ringjoone ühe osaga, see on osa ringjoonest, ja siin on osa ringist, ehk tegelikult on tegemist ringisektoriga. Kui meil oleks see nurk 360 graadi siin, siis oleks meil tegemist terve ringjoonega. Ja selle ringjoone pikkus oleks 2 pi r, ehk 2 korda pi korda raadius ja saaksime 1000 pi meetrit. Kuna meil on aga nurk 113 graadi, siis sellele vastav kaare pikkus ongi, näete, tähistatud nii, kaar AB. Ja siit loomulikult me saame ju tekitada võrde ja kui me selle AB siit avaldame, siis tuleb 113 korda 1000 piid ja jagada siis 360, näete, kraadi märgid ma jätsin siit ära. Teeme selle arvutuse. Ja nüüd vaatame, me saame selle kaare pikkuse 986 meetrit. Ja nüüd on meil siis selge, mida me peame siis vastuseks ütlema. No tõepoolest see kaar
on lühem võrreldes nende kahe sirglõigu summaga. Nii et, aga meie põhjendus ongi, näete, siia kirja pandud, nii et ega meil midagi väga pikalt rohkem siin põhjendada nüüd küll vaja pole. Ja nüüd palun lugege läbi siis kolmas punkt. Vaatame, mida siin siis nüüd tahetakse. Aga ma panen südamele, et te loeksite seda teksti rahulikult, sest vaadake, muidu me võime vastata valesti. Nimelt, kui me teeme nüüd siit punktist A punkti B mingisuguse sirge tee, siis loomulikult te saate aru, et siis sirge tee on lühem võrreldes sellega, kui me tuleme punktist A punkti O ja O-st liigume B-sse. See on selge. See sirge tee on lühem ka kaarest. No see peaks ka olema selge. Aga vaadake, mitme meetri võrra lüheneb, näete, rajatav tee AB hetkel lühimat vahemaad punktist A punkti B. Nii, mitme võrra, meetri võrra ta lühendab siis seda, eks ole? Järelikult, nendest kahest olemasolevast teest on meil lühem see kaar. Selle me arvutasime enne ära. Me saime teada, sest kaar on, näete, 986 meetrit, aga kaks sirget lõiku on siit kokku 1000 meetrit. Nüüd, järelikult meil on vaja siis lõigu AB pikkus kätte saada. Nii, näete, markeriga tõmbasin siit. Oletame, et see tee on siis enam vähem sirge, jah? Nii. Loomulikult näete, selle AB pikkuse ma saan kätte koosinusteoreemi abil. Näete, AB ruut on võrdne ülejäänud kahe külje ruutude summaga, millest lahutatakse nende külgede ja külgede vahelise nurga koosinuse kahekordne korrutis. Täpselt koosinusteoreemi järgi. Paneme nüüd arvud siia valemisse. Võtame oma kalkulaatori ja kui me kalkulaatoriga kõik siit ära arvutame, me saame kätte siis selle AB ruudu ja kui meil AB ruut on käes, siis võtame kohe ruut juure, et näiteks ka eksami töös ärge hakake kirjutama seda hirmus pikka arvu, mis te saate AB ruudu. Seda ei ole vaja siia kirjutada. Te võtate kohe sellest tulemusest ruut juure ja anname selle tee pikkuse loomulikult meetri täpsusega, näete, siin on isegi lõppvastus vaja anda ühe meetri täpsusega. Meil ei ole mõtet anda siin sentimeetri täpsusega mingisuguseid lõike, see ei ole isegi mitte naljakas. Nii et anname meetri täpsusega ja nüüd siis küsimus, et mitme meetri võrra see tee siis nüüd lüheneb. Näete, kaarekujulise tee pikkus on meil 986 meetrit. Nüüd kaare, näete, pikkusel olemas, nüüd see sirge tee on 834 meetrit. Järelikult see pikkuste vahe tuleb 152 meetrit. Nii et tee lüheneb nüüd 152 meetri võrra. Nii et näete, meil on siis punktist A punkti B võimalik liikuda nüüd kolme teed pidi. Kõigepealt siis mööda sirgeid lõike, siis mööda kaart ja lõpuks siis mööda sirglõiku punktist A punkti B. Me oleme kõik kolm alaülesannet ära lahendanud, paneme kirja vastuse. Nii et näete ülesanne ja ülesanne lõpeb vastusega. Esimene küsimus, mitme minutiga jõuab siis tee, näete jalakäija siis punktist A punkti B, aega kulub 12 minutit või siis 12 minutiga. Edasi teine, selle põhjenduse ma juba eespool esitasin, kaarekujuline tee on lühem. Ja mitme meetri võrra siis see tee lüheneb, 152 meetri võrra. Näete, olemegi riigeksam üles on ära lahendanud ja ei läinud veel aega 10 minutitki. Saime siin veel lobiseda ka vahepeal. Sellega ma selle ülesande lahendamise siis selgitused lõpetan, aga me kohtume juba üsna pea järgmistes videotundides. Olge ikka terved ja tublid ja nägemiseni!